Buenos días, chicos, este tema es encantador, ritmos y sonidos que me gustan. Yo les voy a presentar acá a mi amigo José. Bien, José les gusta escuchar los sonidos de la calle. Por ejemplo, el sonido de un carro y de una moto. También escucha otro sonido, es suave como el canto de un pájaro. Ahora yo te comento que podemos escuchar muchos sonidos, ¿verdad? Sonidos fuertes, ¿verdad? Por ejemplo, ¿qué será este sonido? Es el sonido de una licuadora. En su casa, cada uno tiene una preferencia por la música que escucha, el ritmo que le gusta, y todos respetan las preferencias de cada uno en cuanto a la música, la forma en que bailan, ¿verdad? También disfrutan mucho bailando José con su hermana y a la vez tienen sus propios gustos en los instrumentos que ellos tocan. Entonces, nosotros también podemos distinguir cómo suenan algunos de sus instrumentos. Por ejemplo, la guitarra, ¿verdad? Al papá le gusta tocar mucho la guitarra y a todos nos gusta ver cómo papá toca. A José le gusta tocar la trompeta, él disfruta mucho tocando la trompeta. Entonces, escuchemos eso. Ahora a su hermana le gusta tocar mucho las maracas, escuchemos. Y también les gusta tocar el tambor a su amiguito, qué hermoso. Tambor. Ahora también distintos en casa escuchan diferentes ritmos de música. ¿Cuál será el tuyo? Es muy importante escuchar los gustos y preferencias de los niños en cuanto a la música, las canciones, los ritmos. Ahora sí llegó la hora del reto. Bien, vamos a hacer un reto muy bonito que es mi cajita musical. Vamos a juntar todo lo que nos permite hacer un sonido, seguir un ritmo y crear una canción. Podemos usar cucharas, tapas, botellitas y las vamos a colocar en la cajita. Papitos, recuerden que es importante promover en la niña y en los niños el interés por la música a través de un primer acercamiento al sonido desde situaciones diarias. Además, permitir que expresen sus opiniones sobre diferentes ritmos musicales. Recuerda ahora seguir cuidando tu salud, mantener la distancia, lavarte siempre las manos y usar la mascarilla. Vamos a seguir protegiéndonos. Un beso enorme y voy a estar en espera de tus evidencias. Los quiero.